Diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon dyan ngayong hapon. Christian, ako yung chairman ng isang system. As chairman brother, sa system mga ka-aksyon. Ngayong hapon. Yes, Sir Albert. Ngayong hapon, sa ng mga pagpalamati. Yes, Sir Albert, thank you so much for joining diri sa ating pagpangalagad. Ano, sir, do you have any update? Ano may na inisyal nga istoryahan ay ang inyong grupo kag ang local government unit regarding sining franchise consolidation, sir, nga issue? Actually, action dyan, okay naman kami, no? Naka-ready naman kami. May nasubmit na kami itong intent to consolidate. Nag-ayo kami Ralde, na mabuligan na kami ito. Create na lang din kami co-op, no? For the purpose na makapakonsolidate. Both so, go ahead, sir. Go ahead. Okay, amo na ang i-comply nila namon sa kinanglanon ng DOTR, ang kunsang LTFRB. So, nagayo kami nga hindi kami magsulod sa mga nag-exist na mga co-op o korporasyon, kundi mahimo kami sa traditional nga jeepney na co-op para nga ma-identified na initanan from traditional PUD action yan. So, nakasumiter na kamo, sir, sa mga dokumento nga para ma-comply kamo sa franchise consolidation? So, actually, wala pa man approval, no? So, wala pa namon ang salin sa kami Alvin kung ano na itong status. Kaya actually yung padalian na ito. Ito naman kang Monday pa lang na mapareceive na naman siya. Kaya daw siya ito ang sa DOTR dyan. Bali, ano itong mga documents, sir, kaging submit natin, sir? Mali-militer kami ito na may intent to consolidate to comply yung first step na programa sang PUD modernization program sa ating government. So, may intent to, kami, to consolidate. So, mapabuli kami siya nga, mahimo man kami sa co-op. So, dito kung ano ang istoryahan sa DOTR. Kung bala, okay kami kung hindi. Ganyan. Pila ka grupo na, sir, sa inyo paglantaw kung pagkabalo, ang nagpasar o kung nagpadala sa letter of intent nga magpa-consolidate? Actually, sinjan bali ang kakako lang siyang stone at siyang dibak na is willing to consolidate na lang, no? So, hindi ka man makapakonsolidate na individual, kaya mo na taning amon nga pagay mo on date nga pwede, individual. So, hindi, kaya kinahanglan ma-co-op, masulod din sa co-op. So, ang amon na lang ginayo, nga hindi kami magsulod sa nag-exist na co-op o korporasyon. Kaya mag-create na lang kami sa amon lang yung co-op para nga ang tanan yung mga traditional, isa lang yung co-op dyan. So, buot silingon, ang aton rin paglantaw, ang Stone kag ang Fibacda, mag-create ka mo as one bilang isa. Yes, dyan naman na maging kasugban. Pero inatanan ko ng kaso matigayo na dyan open din alatanan. Well, hindi mo naman, no? Ang tanan ng mga operator is pwede na magasulod kaya isa lang ka-co-op sa sila dyan Bacolod ang himuon naman dyan. So, sir, sa inyo paglantaw, pila ni tanan, sir, ka mga operator subong dira sa Fibacda kag Siston ang posible mag-upod. Subong lang gid sa inyo itong naging pasar. Actually, dyan ang amon na ginatarget si 1,898 mo. So, actually, wala kami nakalambot. Siguro mga 1,500 o 1,500 or less pa siya. Depende sa result pa. May mga harap pagidman nga wala sang mga hindi pagidman kompleto ng mga dokumento. Kaya gina-require gid lang aton LGU na kompleto ng inyong dokumento as of December 31, 2023. 1,500 ka unit, sir. O mo ulit mga amo na gina-target na lang namon. Kaya ang amon ito nga ang kinanglanon sa buong atong LGU is 1,898. Kaya may submit kami ito nga 2,125. Pero ang amon yan, mas 1,000 to 1,500 na lang, okay na kami attend dyan. Okay. Sir, anong pasalig sang alkalde sa inyo? Why nga nagpasugot na lang gid kamo nga sige maupod kita sa ginatawag nga franchise consolidation pero diri kita sa aton traditional jeepney nga mag-stick. Ano, sir, ang pasalig ka ginalauman nyo subong, sir? Deligasyon dyan, alin din man nyo sa pag-umpisa namon na pag-refer sa isang problema, ang tanan binahimo man ni Mural B, nga makasige kami biyahe, no? So, ang ingat tanan, hindi man sa gusto mga dula ang palangabuyan sa labi na din sa mga aton mga operator, sa mga driver, sining traditional. So, ang tanan binahimo yaman, so, tintinguhaan niya din nga tani, nga kung pwede, ma-individual, so, tungod sa programa nasyonal, nga sinanglan din makonsolidate. Dili man lang kami nag-decide na gid lang nga mahimo kami sang co-op. So,
tungod na nag-announce na si PBBM na wala na extension, no? Wala na extension sa ining ang party sa consolidation deadline. So nga mo ginayo na lang kung pwede panugutan kami nga makahimo kami sa namang kawilingon na co-op action. Sir, kabalo ka for the purpose lang sir no nga para mangin fair kag ano ba sa tanan, open sa tanan. So kamo naka-try kamo reach out man sa piyak nga grupo like sa grupo sang Bakod or Undok nga maupod na lang gid ba sa amo man sila nga plano sir? Actually, sindihan ang tanan ng mga operator kay ini for the purpose man lang sang nga makasigid biyahe. So kung hindi ka mapakonsolidate, hindi ka makasugod biyahe. So amang ginagdaman na naman ang mga operator nila, no? Kay actually, sindihan may kanya-kanya man diya solusyon. Actually, parariya na solusyon galing kay lain lang ang sistema ng ilaman solusyon. So nga man diri kami nagtutok na lang diyan sa atong LGU. Nakita naman nga doon, may posibilidad na makapapadayon niya kami dahil sindihan. Pero nakakamuya sir, personal naka-meeting na kamo with the mayor? Oo, nakamiting. Na last na ngayon istorya na ito, isang yung last week lang. Amo itong naglambot kapag kamandi sa aga, nag-meeting kami dahil sa mga operators kag mga leaders namon sa kadasasyon. So nag-create na kami dahil yun sang co-op. Kasama na ito nga, submit kami isang leader sa kasama itong submit sa DOTR sindihan. Okay. Kaya ako bala sir paglanta ko sir basi pa man ang black mo bala sir sa inyo part kay di ba may ara na kamo subong direct communication with the mayor, gabulig ang mayor sa inyo. Basi bala sir sa inyo na lamang humanitarian consideration basi bala mabuligan taman tong piya ka grupo nga makapalambot man sila concern sa alkalde kay tika inyo gini advokasya sir ikaw for so long ikaw gini nagapagbato sa nidre. Yes, sindihan. Okay, welcome din na sila, no? Welcome din na sila dahil kailain man subong ang ilayang nga priority. So, ang tanan, hindi nga mga programa para naman niya sa operator. Wala kami niya ang patilya ng mga federasyon is to assist man lang mo. So, iya din niya sa mga operator na problema. Kaya ang dokumento, siniya mo yan kinanglanon. So, welcome ang tanan. Wala di siyang pinilian. Wala di siyang may mabilin ng mga operator. Basta legit at kompleto lang ang ilang mga dokumento sindihan. Amo na guro, sir, nga ibang mga driver sa inyo grupo, subong medyo na sila, no? Doga relax sila, anay. Kaya ilay daw, hindi sila mag-worry nga base after December 31, hindi sila kabiyahe because may action na kamo nga nahimo and do may ara kamo bright light o kung kasanag nga nakita sa pihak sining nagahilapit nga deadline. Amo na ang dyan, no? Kaya iba ito, speak na sa January, may mo QR code ang amon nga isumiti nga ngalan sang kooperatiba. Ang kanang nga mga masulod ang mapakonsolidate, himuan naman na dahil, atas na dahil ang ila QR code. Daw may ara na kasiguraduhan na makasugod, sige sila yung biyahe ang mga aton na mga traditional PUD atin dyan. Pero anyway, sir, if ever may mga dugang requirements sa kinanglanon digto, preparado naman kamo? Oo, preparado naman tanan. Kaya ito pag-umpisa pa lang, amo na nang inistoryahan kumpletuhon lang ang dokumento as of December 31, 2023. Para nga ang 2024, amo na nasa dayon ang pagpreparar para nga makapadayon biyahe sindihan. Ang worry subong search ng public base pagka January 1 wala kuno traditional jeepney. So in this case sir, pwede naton masiling nga kamoya kumpiyansa kamo that you could continue ang inyong pagbiyahe diri sa Bacolod City inyong grupo kay may ara kamo nakita nga maupod sa pag-apply sining franchise consolidation sir. Daw inaya siguro makambal kami nga makasigi kami biyahe. Kaya tungod mo na nga mong ginistoryahan with Mayor Albi Atenjan. Anong ato mensahe sir sa riding public sir? Sa mga riding public na sa mga pasahero, no? Hindi ka makapalaka. Kaya ang tanang ginahimo man na natin nga Mayor, hindi madula nga itong traditional day. Kaya ang matuod din man, ang diri ang modernized unit, daw wala pa man ganun niya kalambot 20%. So, ang figure nga ginatag ng LTFRB, sabi sa DTR sa kay PBBM, kasi 20% na kuno, nationwide. Pero sa Bacolod, yung ito ni gani 20%, di kasi daw wala naman sila plano nga magdugang, daw ang ibang gani, daw masira naman yan, daw hindi man gani kabayad dyan. Oo. May mga issue man na sila sa ilang grupo, sir mong, no? Hindi gani yun, punta tayo sa ruta gani, daw balaan mo man gani guro na, kaya daw na rin man na kung news na basaan. Oo. Matawag hindi na mayo ang sitwasyon dyan. Pero napalapit sila sa inyo, sir?
Hindi na lang ko na mag-intra kasi lain mo na gurong ilan ilan na lang na yan sila na lang ang sabat ko kung magatubang sa ilang mga latubangon dyan. Gani man. Anyway, Sir Albert, thank you so much gid sa time kag sa appeal and information again share mo diri sa amon sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, dyan, madamo man salamat. Madamo ang salamat sa imo at salamat. Thank you so much. Mayang hapon na. Action Reports, Afternoon Edition. Mr. Albert Villanueva, ang chairman sa Siston mga Kaaksyon diri sa Bacolod City. Naka